Asak hkrung hkrun lam hta, nye a hpyen ding nang rai nga, nye prat a shawng lam hta, lam woi ninghtoi nang rai nga, nye matu, nye lunghkrung, nye a shingbyi nang rai nga, nang hpe sha ngai kamhpa. Gai, ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai wunli lu ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang asak hkrun lam hpe gaw gap ga. Shawng ningnan ja chyum ga langai hpe hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 33. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marit dai. Dai ni anhte chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang ngu ai wa gaw hpan da ai wa hte shawng ningnan nga pra ai wa, yawng mayawng hpe hpan ai wa rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Dai gaw Karai Kasang anhte hpe htet da ai lam rai nga ai. Shaloi dai nlang anhte hpe kahtap jaw na rit dai. Dai ni anhte machye machyang hpaji arawng aya ja gumhpraw mungkan sutgan yawng mayawng gaw Karai Kasang hpan da re, de a shawng hta abaw nga ta, Karai Kasang nga, dai majaw Karai Kasang hpe anhte numshawn shaw ai ra, Karai Kasang hpe baw tawn ra, Karai Kasang hpe baw tawn, Karai Kasang hpe anhte tsawra nna shi a mungdan a dinghpring ai lam hpe shawng tam yang, mungkan ga na hpaji arawng aya ja gumhpraw, lu su nga mu nga mai lam mahkra Karai Kasang gaw anhte hpe shi jaw na rai nga re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe shawng n tam ai, shi nga ai hpe shi hpe numshawn n shaw ai, shi hpe baw n tawn ai, mungkan na hpaji arawng aya, laili laika hpaji anum ala hpe anhte lata kau ai majaw dai ni anhte hkrat sum wa ai. Karai Kasang hpe baw n tawn ai, Karai Kasang hte rau n hkawm sa ai, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai, Karai Kasang hte ga shaka n la ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai lam n nga ai, bungli yawng hkrat sum mat wa ai. Dai ni hpaji gade shakut tim, boi janmaw mi lu ting, Karai Kasang hpe nampat langai baw n tawn ai majaw, hpaw ta hpaji janmaw gawp tim bungli n du, hpa bungli galaw sha na n nga, ja gumhpraw tam ai wa am hpa am n nga. Dai gaw hpaw ta, Karai Kasang nga ai ngu ai hpe, Karai Kasang hpe nampat langai baw n tawn ai majaw rai nga. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hpe anhte nampat langai a baw tawn ai, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe anhte shawng tam nna, Karai Kasang hte bawng ban nna, galaw ai bungli rai yang, galoi n hkrat sum ai Karai Kasang anhte hpe galoi mung nampat langai baw tawn nna, chyeju jaw na rai nga ai. Ya nkau mi, magam bungli galaw hpaw ta, Karai Kasang hte shawng n bawng ban ai, tinang ra ai hku, shawng dawdan galaw kau ai hpang e, am hpa am n nga wa, bungli hkrat sum wa shaloi hpaw byin ta, Karai Kasang e, ndai lungseng pawk sha shangun rit, ndai ja nhkun na nga mu nga mai shangun rit, shaloi nang hpe ngai htam shi na htam mi pungman jaw na nngai, n shut na nngai. Aga nkau mi rai gaw, shawng ngai n si ngai si, nga hkra lu, shawng ngai n si ngai si mu jaw na nngai, nga na e tsun ai ni nga. Ndai gaw Karai Kasang hpe roi ai lam rai nga. Ya nkau mi gaw kanu kawa hpe shawng bawng ban, sumtsaw hpe shawng bawng ban, madu jan madu wa hpe shawng bawng ban na bungli galaw ai. Teng nga yang gaw Karai Kasang hpe shawng bawng ban ai bungli rai nga. Nkau mi kanu kawa hpe shawng du hkra n bawng ban ai, tinang myit hta shawng galaw, ngu jang, a ka law, nye madu wa e, nye madu jan e, a ka law, nye tsawra e, anu e, wa ya nye bungli hkrat sum mat sai law, kyu hpyi ya rit law, nga na, dai hku bai hkrap pru wa, dai kanu kawa hpe shawng bai tsun dan wa ai. Ndai ni gaw anhte n chyu ai lam rai nga i, dai zawn e byin ai majaw, Karai Kasang hpe baw n tawn ai majaw, a ka law law ra ai, am hpa am n lu wa rai nga. Teng nga yang gaw, Karai Kasang e, ngai ya, ndai magam bungli galaw hpang na nngai. Karai Kasang nang hkraw ai kun? Nang hkraw re yang ngai galaw na, ndai masha hte sa jahkrum ra nga nngai. Ndai masha wa gaw nye a magam bungli hta shi gaw akyu jaw lu ai masha re kun? Shi nye bungli hta dingbai dingna chyu shingna byin shangun ai masha re kun? Karai Kasang nang n hkraw re yang, ngai hpe shadum jahprang rit. Karai Kasang e, ndai bungli galaw mai re yang, ngai hpe hpaji jaw ya rit, ngai hpe shadut jahkat ya rit, ngai hpe Karai Kasang wa nang hkraw re yang, ngai hpe shangun rit ngu na akyu hpyi u. Nang n hkraw re yang, ngai n galaw na nngai. Nang hkraw ai re yang, ngai hpe lam woi ya rit ngu akyu hpyi u. Dai gaw kaja dik ai lam rai nga ai. Ya, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 32 daw kaji 8 hta, ngai nang hpe sharin ya nna, nang sa wa na lam madun ya na nngai. Nang hpe mada let hpaji jaw na nngai da. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra nna, tinang a asak hkrun lam Karai Kasang hpe ap tawn da ai re yang, Karai Kasang anhte hpe sharin ya na re da, nang sa wa na lam shi madun ya na re da, ngut nna anhte hpe Karai Kasang gaw mada let hpaji jaw na re da, i, hpaji jaw ya na re. I, kaja ai kun, n kaja ai kun, i, Karai Kasang gaw hpaji jaw ya na, galoi n kabai kau da, shi anhte mada ya na. Ndai gaw Karai Kasang galaw ya na lam, shi anhte hpe kasi jaw da re. Nambat langai gaw anhte Karai Kasang ja gumhpraw a shawng e, laika hpaji a shawng e, yawng mayawng a shawng e, arawng aya a shawng e, kaning re magam bungli a shawng e rai tim, Karai Kasang nga ai ngu hpe dai ni anhte dum ra. Karai Kasang nga ai ngu hpe dai ni anhte dum nna, shi hpe shara jaw yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shi lam woi ning shawng tai ya nna, anhte a lagaw shading ya nna, anhte a lata shading ya nna, anhte a magam bungli awng dang hkra shi galaw ya na rai nga ai. Ya ga shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 6 hta baw da, lam shagu hta shi hpe a dum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading ya na ra ai, da yaw. Dai ni, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hpe dum nga na lam shi tsun ai, shing rai jang, Karai Kasang anhte a lam hpe shi shading ya na, shi anhte a lam hpe shaman ya na, shi tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a magam bungli awng dang mayu jang, na a bungli a shawng hta Karai Kasang nga ai. Ala tam mayu yang, na a shawng hta, na a ala a shawng hta Karai Kasang nga ai. Anum tam mayu yang, na a anum a shawng hta Karai Kasang nga ai ngu hpe dum u. Dai ni tinang myit ra tam la wa gaw, pat tup tup a pup nang shabyi e, byi e, pak hkinjit e, ye kau dat ai i, dan e hkrup wa. Anum la sai nga jang, num jabu hkrup sha na, hpa kamsham ai, hpa tsun n mai. La wa ga kalang shagang ga hkaw hku nang, bai htan wa re kalang dat hta a bye, labai la hkra kahtan a bye, shalu nhka a bye, shalun dat na zawn e, grai nga. Dai zawn e n hkrup na matu, Karai Kasang hpe shawng pawng ban ra. Karai Kasang e, ngai n num dai hpe la na hkyen nga nngai. Karai Kasang e, nye kundung hku a matu shi num kaja tai na rai yang, Karai Kasang, nang jaw sha rit, ndai ala wa gaw kundung hku hta makam masham hte, shawng lam hta galu kaba hkra Karai Kasang hte, mungga hte lam chye woi awn ai la rai yang, ngai hpe jaw rit, nang ndai la gaw nye a matu chyu shing na, nye a prat hpe jahten na, makang kap na rai yang gaw, ngai hpe Karai Kasang shadum jahprang ya rit, Karai Kasang na hkum jahkrum shangun, Karai Kasang hte bawng ban u, Karai Kasang hte bawng ban nna, Karai Kasang mahtai jaw yang la u. Dai re, Karai Kasang jaw ya wa, pyaw dik, num lu la jang mung Karai Kasang jaw ya, num lu jang mung, lungseng shan jan ra, kundung hku hta shakrit shingnyam ai hte, makam masham lam hta, madu jan hpe madi shadaw ma ni hpe kaja lam hte woi sa, jan ra, lungseng shan lu na, Karai Kasang hte bawng ban nna tam ai la rai yang, pyaw dik, ga ngwi ga pyaw, kundung hku hta nyam dik ai hku woi di na ra. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte a baw tawn yang grai ahkyak ai. Chyum laika hta hpa tsun a ta nga yang, ngai nang hpe lingmai n shatai na nngai, da, a baw shatai na re. Masha ni nang hpe up hkang lu na n rai, nang mahtang masha ni hpe up hkang lu na ndai, da. Chyum laika gaw dai hku tsun ai rai nga ai. Nang masha ni kaw na hkoi shap hkoi sha lu na n rai, nang mahtang hkoi ya lu na ndai. Chyum laika hta grai tsun ai. Karai Kasang gaw ga madat na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa gaw, yup nga tim pyi gaw, Karai Kasang gaw a jaw na shaman chyeju jaw ya ai, da. Oh, matsan mayan e na ngu asak hkrung nga ai wa kaw na Karai Kasang gaw wak la na lu ai wa hpe kahtap jaw na, ndai gaw, dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga na Karai Kasang hpe nambat langai baw tawn ai wa asak hkrun lam rai nga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mungkan ntsa hta asak hkrung ai ahkying aten hta, kanu kawa majaw myit daw na re, madu jan madu wa num kaja la kaja n lu la na myit daw na re, hpaga yung ga hkrat sum na myit daw na re. Anhte nambat langai Karai Kasang hpe baw n tawn kau ai majaw, yin la u, Karai Kasang hpe baw nambat langai tawn da u. Yin la u. Nang gaw mara galaw nna, nang gaw Karai Kasang hpe mara bai shagun dai ni anhte dai hku n mai galaw ai. Ya Israela amyu masha ni hpe, manu mana masha daw wa daw tsa hpe, Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa ai. Karai Kasang gaw Mawshe hpe jai lang ai. Mawshe hpe Israela amyu masha ni sharu sha, shayak sha. Dai majaw Mawshe n hkam wa ai. Dai majaw Mawshe hpe tsun da, Karai Kasang e, ngai ndai ni hpe woi awn na matu n kwi mat ni nngai. Ndai Israela amyu masha ni gaw, nye a kan kaw na ngai gun na shangai dat ai ni n re nga ai. Nang nye a asak laika kaw na shaw yang shaw kau nga, Karai Kasang hpe shi pawt wa. Israela amyu masha ni sharu sha hka lu mayu ai law, hpa law, nya law nga yang, nga na matsa wa shi hpe pawt mayu wa. Mawshe na daw hkrawng hpe dai nlung hpe ladawn dat u. Shi a pawt ga byin jahkrat hkawng nga hka brung brang ai pru wa. Karai Kasang hpe mara shagun ai, Karai Kasang a ga madat ai majaw, Mawshe gaw lagat jahku hte nga chyu ing ai mungdan Hkanan mung n lu shang sha ai, sha lu mu mada mat ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang hpe nambat langai baw n tawn kau ai marang e, mara lu ai, dai ni anhte Karai Kasang hpe mara n mai shagun ai, mara hpe yin la na asak hkrung u. Anhte gaw Karai Kasang hpe nambat langai baw n tawn ai hta n-ga, Karai Kasang hpe mara shagun, atsin n pyi wa yang, Karai Kasang hpe mara shagun yang, Mawshe zawn dai ni anhte Hkanan mung n shang sha lu ni, ndai wa hkra e, anhte ni asak hkrung nga ga. Yawshu zawn, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga nna, Israela amyu masha ni ntsa tengman ai hku, dinghpring ai hku, up hkang nna, asak hkrung nga ga. Yawshu a myit masa gaw, Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa, Mawshe shi hpe matut na, woi wa na matu shi hpe hpung up aya tang dat ya. Htaw Hkanan mungdan du wa shaloi, Israela amyu masha ni yawng hkra hpe shi lamu ga garan ya, shi shawng nla yawng hkra hpe garan la ngut ai hpang, angaw angam a shi la. Dai ni anhte rai yang me, kaja sai i, kaja sai, myu le kawng gaw, City Hall zawn re gaw, anhte le ta la na rai nga. Rai timung, Yawshu gaw, dai zawn re amyu, masha sai gaw n lawm ai. Masha yawng hkra hpe numshawn shaw na garan ya, yawng hkra hpe garan ya ngut ai hpang, ngam jang shi la ai. Dai majaw, Yawshu a amyu aru arat hpe Karai Kasang shaman ya ai. Yawshu hpe chye dep ai Israela amyu masha ni ban manga, Karai Kasang hpe nawku ma ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ai da. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hpe baw tawn da nga ga, Karai Kasang hpe mara n shagun, shut ai hpe shut ai hku yin la nna, Karai Kasang man hta hpaw hpyen dan yang, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw na re, nang yup nga tim a jaw na Karai Kasang shaman ya na re. Karai Kasang hpe mara shagun wa chyawm gaw, chyeju chyi chyi mat wa gaw, nang n daw n da re kaw na wak la na lu wa hpe kahtap jaw wa na ra. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpe numshawn shaw ga, shi hpe baw tawn ga, aja gumhpraw a shawng hta, anum ala a shawng hta, arawng aya a shawng hta, hpaji machye machyang a shawng hta, Karai Kasang nga ai. Karai Kasang hpe baw tawn ga, Karai Kasang man na hpu di di ai wa masha man hta, nga chyu kawk, law law kawk hpai na n hpyi sha hkawm rai, Karai Kasang shaman ya, galaw ga du tim chyeju jaw ya, nang tung ai sha, nang nga sha, nang kabyi ai lamu ga hta Karai Kasang shaman ya ai, nga mu nga mai shangun ai, lingmai n shatai ai kabu gara chyeju jaw ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang asak hkrung lam hta, gawgap sa wa ga, ndai mungga hpe nang na la ai re yang, manang wa bai hkam la lu hkra, nang she ai hku nna nang karum ya u. Nang karum ya re yang, ndai mungga hte seng ai shaman chyeju nang bai hkam la lu u ga. Nang Karai Kasang a chyeju hpe nang n du htang ai timung, ndai mungga nang she ai bungli nang galaw lu ai. Dai majaw, ndai mungga hpe nang law law she u. Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga, ndai mungga hte Karai Kasang chyeju jaw ga law. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shana Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw shana mungga hpe hkam la mayu yang, Sha Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Shana WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, Shana WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.